Aton na-monitor nga day after day nagtitikadamo an basura until finally nakita naton, labi na dida han pag-uuran, nakita naton paano an basura nalutaw tikadi ha kalsada. Salit nagtalinguha kami paghimo hin pamaagi nga makontrol ini nga ginhimo nga dump site. It programa man gud it City Disaster Risk Reduction and Management, diri la emergency response, kundi an pagtalinguha nga maiban-ibanan an mga kadelikaduhan nga nagdudurot hin danyos sa komunidad, labi na adton pagbaha. Usa nga dako nga rason kay ano an aton mga drainage na-clog, amo an mga basura. So salit, gusto naton mapuypoy ini nga kinaiya han mga Taclobanon, diin nagpipili hira hin lugar, ginhihimo nga dump site, temporary dump site, nga may-ada man unta kita nagkokolekta hin basura. Base han baga mando han aton alkalde, iya man gud ini, hands-on man gud ini Mayor Alfred, iton disaster risk reduction and management. So naghatag hiya hin mando nga puypuyon ini nga mga illegal nga mga dump site dinhi ha siyudad han Tacloban. Kon hin-o man an matalapas, ano, nga masasabtan, mapropruebahan, may-ada hini penalidad nga kwarta. Natikang ini hin penalidad nga 500 pesos, nadako, subay kon ikapira ka na naka-violate, until finally, may-ada hini kaprisuhan. So, hinaot pa unta, ining tamdan ini hiton aton syudadanon, kilalaon ini nga city ordinance, kay ini, dako ini nga bulig ngada han aton padayon nga pag-uswag han syudad han Tacloban, labi na ha pantag hin solid waste management. Kon gusto naton bumulig para it ikaupay it aton syudad, labi na an pag-avoid, paglikay hin mga rimalaso nga durot hin babaha, sakit, kay iton kalat nga basura nagdudurot hin baha ngan hin sakit, unta ma-realize nira nga haday-uday kon magkakaada la kita hin kooperasyon, mapapatuman naton an kaupayan nga hingyap han kabug-osan nga syudadanon han Tacloban.